Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi oyentenan tur. Pa tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda i rònt mundu via 94.7 Bos di Boneiru, Internet, Live òf YouTube, nos ta kla pa presentá bo programa deporte favorito Mi 94.7. Ami ta Erica Mercera i tras di kòntròl mi tin. Feliciano Piloto e Portugues. Nos ta yama bo un felis mèrdia. Pa esnan ku a kome kaba un bon probecho i pa esnan ku ta bai kome un bon apetit. Nos ta da ranka un bes ku nos no informashonnan ku nos tin di nos isla di Boneiru, informashonnan lokal. Di e wega di siman pasá nos por a papia ku djabièrnè último Vespo a gana SV Vitesse kuater pa unu. Tabata partido numer 41 di e kampionato válido. Nos ta sigui rápidamente ku e ku tur lokual ku nos a risibí di Patrick Mariana pa nos por informá. Nos a risibí tur e skornan i tambe tur tur e nòmbernan ku por a hinka gol, etcetera, etcetera. Pa ekipo di di ku a hunga e fecha djabièrnè ku ta binti di ougùstùs, un partido ku ta kampionato válido pa FFB a bai entre Vitesse i Vespo, un partido ku a mira un total di sinku gol. E kandelanan di Real Rincon ku ta Vespo habri e skor na di seis minüt ku gol di Christopher Isenia. Na di 30 minuut un bia mas Christopher Isenia ta anota via di un pinalte y ta haci e partido 2-0. Cu 2-0 e score e partido ta bay sosega. Den di dos mitar ambos ekipo butando atake ma ta Vespo ta score 3-0 na di 55 minuut cu gol di Reydolf Felix. Na di 65 minuut Vitesse ta logra score su prome gol di e partido y ta haci e partido 3-1 cu gol marca pa D'Angelo Domacassé. Den e partido final na di 90 minuut Jamison Piart ta haci e partido 4-1. E score final ta Vespo 4, Vitesse 1. E refri cu a dirigi e partido pa e anochi ey ta Arthur Josepa. Un total di 225 persona a paga pa mira e partido. Nos tabata tin 150 adulto, 50 mucha y 25 60 plus. Un danki na e fanaticonan cu a scoge caminda pa stadion y lo sigui pa e play-off di kuater. Nos tabatin ayera djadumingu fecha 22 di augustus partido numer 42 di e campeonato balido pa FFB cu a bay entre Aruba Peru y Juventus. Un partido cu no a mira gol. Un partido cu ambos ekipo no ta yega caya kuater mas, tanto Juventus como Aruba Peru no ta cay mas den e di e kuaternan. Nan ta ekiponan cu a keda posiciona na algun puesto mas abou y no ta logra bay e caya kuater. Den prome mitar no a mira gol, e score cu e partido a bay sosega cune ta 0-0. Den di dos mitar e teamnan buscando e gol pero niun di dos sin resultado. Score final ayera tabata ta Aruba Peru sero y Juventus sero. E refri cu a dirigi e partido, Geoffrey Angela. Un total di 39 hende a paga pa mira e partido, 29 adulto, sero mucha, 10 60 plus. Na e momentonan aki nos tin e e posicion cu e ekiponan ta para. Na prome luga nos tin Vespo, di dos luga Real Rincon, na di tres luga Estrella y Atletico Flamingo na di cuater luga. Esei ta esunnan ku ta den e kaya kuater por bisa kasi. Na di sinku lugá nos tin Vitesse, na di seis Young Boys, na di shete ATC, na di ocho lugá Uruguay, na di nuebe Arriba Peru i na di dies lugá Juventus. Nos tin tambe lokualnan ku nos U diesinkunan ta hasiendo na na Santo Domingo. E selekshon di U diesinku a yega Santo Domingo djabièrnè atardi, tur hende a yega bon. Nan a bai hotel, tèst di covid, hasi tèst di covid i kaba kome. Djasabra atardi tres or e selekshon a train i djadumingu un or di mèrdia nan a hunga kontra Turk of Caicos i nan a gana dos pa unu. E selekshon di Boneiru ta den pool huntu ku Turk of Caicos, Aruba i Virgin Island. Pa awe tardi e U diesinkunan ta hunga un partido kontra Virgin Island. Señor Valentin ta manda bisa ku tur hungadornan ta bon di salud i nan ta manda saludo pa nan mayornan. I si nan gana tambe e wega di awe, nan ta bai e ora i sero ganá, Dos ganá, sero pèrdí. Ban por krusa man pa nos UG-sinkunan pa nan por logra sali bon di e wega aki tambe. Un panada mes ta bon pa nos, asina nos ta keda ku dos ganá, sero pèrdí. E wega di djawe tardi ku UG-sinku lo bai hunga kontra Virgin Island ta hunga tres or di mèrdia. Asina ta, ban krusa man pa nos sali bon di e wega ei. Nos tin mas informashon lokal. Nos tin tambe ku nos tabata tin Pony League Home Run King riba djabièrna I djabièrnè tambe nos tabata tin ku di tres aña a sali Charik Piar, na di di kuater aña Kizon Chaik Piar, di sinku aña Tyren Ignacio, di seis aña Caleb Noor, di shete aña Isaac Duarte, ocho aña Christian Severo Trinidad, di dies aña Isaac Melan, di diesdos aña Izar Zaragoza, di dieskuater aña Stephen Zion Levenstone i di dieseis aña Luis Roosje. Esei tabata e home run king riba djavièrnè. Tambe nos tabata tin riba djasabra All Star Game. Kategorianan di U seis, E tim All Star Team B a gana ku skor di 20 pa 16. Kategoria U ocho, All Star Team A a gana All Star Team B ku skor di 13 pa 10. Den kategoria di U 12, All Star Team a gana All Star Team B ku skor di 13 pa 10. Kategoria U 16, All Star Team A a gana All Star Team B ku skor di 13 pa 4. Asina nos por a mira kada kategorianan den All Star Team Team. Tur e gana tur e All Starnan a haña medaya di oro, esun ku a gana e partido i esun ku a pèrdè a haña tambe medaya di plata. Un bunita gesto di Kumar Piar pa ku nos muchanan, asina nan ta sigui haña smak pa sigui partika e deporte di beisbòl ku nunka nos mester pèrdè aki na Boneiru. Pasobra ku beisbòl, mes ku mayoria otro tipo di deporte, pero beisbòl mester ta un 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 algu masha di oro aki na Boneiru paso ku beisbòl bo ta yega hopi leu, anto ku beisbòl tambe bo ta mira hopi hopi mucha hasi ora ku nan tini e bon bòi di kòntròl kosnan straño ke men di bo ta haña nan ku hugadanan di doblete, bo ta haña nan ku ponche, bo ta haña nan ku tripel, bo ta haña nan ku horom, bo ta haña nan Ta bati den tereno mes pero ta kore e e plato ei kompleto pa bo e kuadro ei. Un kareda. Ke mea muchanan awor ku skol a kuinsa ban sigui stimulá, sigui train pa nos halsa e deporte di beisbòl na laira. Nos tin informashonnan tambe Den futbòl 35 plus, FC Gems a hunga un partido kontra di ATM ku e wega a sali FC Gems ku a skor dos dos gol, nan a nan a wòrdu di skor di pa Jason Kral na e promé tempu i di dos tempu e otro gol a wòrdu di skor dor di Roy Spider. FC Gems 50 plus vence Arriba Peru 50 plus. FC Gem a score a sori di gana Arriba Peru cu score di tres pa uno. Golnan di FC Gems 50 plus a wordo hinca pa Elvis Sintiago. Tur tres gol Elvis Sintiago a marca y Arriba Peru Tatu a skor e úniko gol. Asina ta e wega a wòrdu ganá pa Gems tres pa unu. Nos tin tambe 50 plus na tereno di Elio Flores. Tichu Knights a gana Hobon ku skor di kuater pa unu. Na e promé mitar di tempu e partido ta bai sosegá unu pa unu. Despues di halftime a Kuater gol mas a wòrdu hinká den e partido. Skor final, Ticho Knights kuater, Hobon dos. Nos no por mensha ken a hasi anotashon de golnan mirando ku nos no a risibí eseinan. Nos ta sigui ku nos informashonnan lokal. Nos tin tambe ku nos mester a haña un informashon di Tera Blanku, pero nos no a risibí bie na e momentunan aki. Nos tin aya na Kòrsou ku Firesburst ta zona Campanazo riba Wykes. E ekipo di Firebirds dirigí pa e manager Gionelo Jansen ayera a logra zona un campanato campanazo riba ekipo di Wykes ora ku nan a gana e subkampionnan ku e skor di shete pa tres. Tambe nos tin informashonnan di nos hermana isla Kòrsou. Di djasabra, Piratanan di Santa Maria ta bari seri kontra Indjannan di Santa Rosa, nuebe pa ocho djasabra i diesocho pa tres djadumingu. Den un partido ku a konosé un final dramátiko, ku un bia mas tabata enbolbí e ekipo Pirata, muchanan di Santa Maria Pirates e bia aki si a sali di porta grandi logrando un viktoria ku skor di nuebe pa ocho riba e kampionnan di Santa Rosa. Tambe nos tin na nos hermana Isla Kòrsou ku e kampionato di Federashon di Futbòl FFK a kontinuá durante di fin di siman ku a pasa sinku partido Den promé divishon di e temporada pa aña 2021. Un ke otro unda ku tur e dies diferente ekiponan un bia mas tabata den akshon den weganan ku a konosí 12 gol. E standing promé di divishon futbòl FFK Kòrsou di e ekiponan ta, Jong Holland na promé lugá, Scherpenheuvel dos lugá, Victory Boys tres lugá, Inter Willemstad kuater lugá, Undeba sinku lugá, Centro di Barber. Seis lugá, Sitok na di shete lugá, Center Domiguito, ocho lugá, Supt, nuebe lugá i Vesta na di dies lugá. Promé divishon a sigui ku 12 gol den di sinku wega. Elvio Kundumi a anotá den su debut pa Supt. Tur tempu Supt i Jong Holland unda despues ku e barika helnan a habri anotashon hungando apenas algun sekònde tabata den pito hungadó di minütnan di deskuento ku e trikolornan for di un tiru penal ta logra e empate i asina mantené nan invikto. Tambe nos tin Victory Boys ku a hunga kontra Vesta den fin di siman aki ku tabata djabièrna na na Kenchan unda ku den stadion di Antonio Maduro den un fiesta di gol Victory Boys ta derota Vesta 4-3. Golnan marká pa Geidison Zink, Hat-trick, mientras ku Geidion Martina a anotá e otro gol pa e ekipo ganadó, unda ku Delf Santilus, Rudolf Castener i Rangel Bulbay a anotá den kousa pèrdí. Nos ta sigui pa nos hermana Isla Kòrsou, si tòg a vense Scherpenheuvel. Djasabra na stadion Ergilio Hato, e ekipo di Sitòk i Skerpena a parti punto. Empatando sin anotashon tabata partido den kual e futbalista argentino Moreno, kende a yega Kòrsou siman pasá a hasi su debut pa Scherpenheuvel. Mirando ku fin di siman aya na nos hermana isla Kòrsou tabata tin tabata un final di hopi hopi enkuentro di timnan tantu di beisbòl i futbòl, nos ta sigui ku Center Barber ku a vense Undeba. Riba e mesun djasabra anochi na e mesun momentu, pero den Stadion Antonio Maduro e ekiponan di Bandabou a enfrentrá otro. Esaki unda ku tabata e ekipo di Center Barber ku dos gol di Jendrik Hugo ta logra triunfo di dos sero riba e orguyonan di Bandabou Undeba. Centro Dominguito kontra di Inter Willemstad. Ayera den Stadion Antonio Maduro na Kenchan e ekipo di Centro Domeguito ku gol anotá for di un tiro penal pa Ashad Acha Bernardos ta logra triunfo riba e ekipo di Inter Willemstad. Inter Willemstad sero, Centro Domeguito unu. Nos ta sigui ketu bai na nos hermana Isla Kòrsou. Jong Holland a vense Supt. Finalmente tabata den e stadion Ergilio Hato na Brievengat ayera ku Supt i Jong Holland a parti punto empatando unu pa unu. E barika helnan di Kinchan a pika dilanti prome ku e ku e wega hunga un minuut, unda e debutante futbalista kolombiano Elvio Condumi a anota. Na e momento cu ya un y tur tabata sperando e pitazo final y pendiente cu e tricolornan lo perde nan invicto, tabata Javier Roig cu ta anota for di un tiro penal pa Jong Holland logra nan di dos empate di campeonato. Ambos den e weganan a permiti gol contra y a gana e demas di nuebenan pa blankeo. Nos ta pasa pa nos informacionnan internacional. Tantu Real Madrid i Barcelona a empatá den nan di dos wega na Spaña. Den Liga di Spaña, Barcelona unu unu, Real Madrid 3-3. Mientras tantu, Atletico di Madrid a sabi di gana nan dos weganan ku nan a hunga, nan ta riba e tabla di posishon na Spaña ku seis punto. Messi no a debutá ku e ekipo di PSG nobo. Pa tur esnan ku ta Messi, Messi no a debutá ku e ekipo nobo di PSG. Nos tin tambe den nos informashonnan internashonal, selekshon di Colombia ta preparando pa eliminatorio pa mundial, pero nan no por konta ku e hungador Zapata dor ku e ta lekshoná. Na a a centro ok. Nos ta pasa pa beisbol internacional Miguel Cabrera di Venezuela e prome venezolano pa yega 500 homerun den beisbol di Grandes Liga. Pa tur esnan ku ta Yankees. Yankeesnan ta a la karga. Te ku ayera Yankees ta kuater wega i mei tras di Tampa Bay. Atlanta Braves na promé lugá sinku wega i mei riba Phillipsburg di Philadelphia. Phillips di Philadelphia. Den tennis internashonal, number dos di mundu Rafael Nadal di Spaña lo no partisipá mas na niun torneo di tennis mirando ku la lekshoná su pia. Pa e aña aki e no e no por hunga tennis. Mirando ku nos a duna tur informashon ku nos por a buska i a haña di parti Erika Mercera i Feliciano Piloto, nos ke deseá boso un felis dia, un traimer dia i nos ta konta ku boso mayan ku Dios ke den nos programa Deportivo 94.7. Pasa un felis dia. Ayo! Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta i bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester pieza pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mester sa, Valspar mi ruman. Ora bo ta fèrf bo kas, bo ta fèrf bo kantor, bo ta fèrf bo negoshi, bo ta fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kuashi, nan tin ròl kuas, nan tin blòk kuas, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe Tur tipo, por bisa por ehempel di baits, nan tin marine paint y tambe Wema ta ofrece bo tambe generator marca Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situa den edificio di Wema Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rond Boneiru y cu mesun amabilidad, ke mesun smak, ke mesun amor nan ta da bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nomber di Loteria Spavo Real. Y Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e bebida mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio a dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti di divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na. Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i kria bon tin hopi kuminda pa bes saka kabi yega na kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta menos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mester sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Tabata inke den e parti di drum di Kas di Músika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Músika Boneriano. Kas di Músika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moksi moksi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama mala Surinaamse eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. pa keda. Eh. Ano llega puta by broma, Shona conduce encima da tawapa. Eh. Boso cabe mailo llave, rumana boso cabe mailo pa mi. Eh, ayo. This is the rhythm of Curacao. Come and join and have fun with us. Don't worry, people, it's difficult. It's our vibe, let's try it now. This is the rhythm of Curacao. Come and join and have fun with us. Don't worry, people, it's difficult. It's our vibe, let's try it now. Everybody pay attention, move your hips left to right and shake. Let's do it again. Everybody pay attention, move your hips left to right and shake. Rhythm of Curacao. Rhythm of Curacao. Rhythm of Curacao. Bawa bagumana laira. Ventura, esta no cultura, ay es tu locura. Bawa bagumana laira. Move cintura, esta no cultura, ay es tu dulzura. Bawa bagumana laira. Move cintura, esta no cultura, ay es tu locura. Bawa bagumana laira. Move cintura, esta no cultura, ay es tu locura. This is the rhythm of Curacao. Come and join and have fun with us. Don't worry, people, it's so difficult. It's our vibe, let's try it now. This is the rhythm of Curacao. Come and join and have fun with us. Don't worry, people, it's so difficult. It's our vibe, let's try it now. Everybody pay attention, move your hips left to right and shake. Let's do it again. Everybody pay attention, move your hips left to right and shake. Rhythm of Curacao. Rhythm of Curacao. Rhythm of Curacao. Ta giro a bin cune y su oradora invente. Grupo eso ta toque, pa junto nos baile. Ate! Ra, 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 ta que fruta ta. Ra, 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 ta okita guse. Ra, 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 ta que fruta ta. Ra, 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 ta okita guse. Mucha na, gente grande ta stime. I of stream, sa klomp ku cherry ribaje. Ate! Ra, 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 ta que fruta ta. Ra, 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 ta okita guse. Ra, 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 ta que fruta ta. Ra, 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 ta okita guse. Mango litrim, ta e number tu e Mango chite mascota, di mango litrim. Ate! Ra, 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 ta que fruta ta. Entende? Ra, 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 ta okita guse. Ra, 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 ta que fruta ta. Dame otra vez. Ra, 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 ta okita guse. Mucha nan awete ti e mango litrim. Van ripiti, mango litrim. Mucha nan awete ti e mango litrim. Van ripiti, mango litrim. Hola! Mango le cream, mango le cream. Grande y chiquita guste mango le cream. Midi, mango le cream, mango le cream. Grande y chiquita guste mango le cream. Si botinga ni sabote, botingo llega Si botinga ni sabote, botingo llega Es un buen guardador, so batalla. Es un buen guardador, so batalla. Esta come bon, esta baja bon. Traja di extreme, di un boli. Mucho na guste, yo no por chiche. Onki ta guste, cochi tingue baile. Giro mi cune, sola invente. Lora ta guste, boneiro ta stime. Fruta más gusta, un boneiro prepara. Magochi te mascota, puta trece variación. Magochi te mascota, puta trece variación. Mangochi ta traja, e mucha ta traja. Jeugd ta traja, Turuende ta traja. Esta come bon, esta baja bon. Traja di extreme, onda un boli. Mucha na guste, jeugd no por chiche. Onki ta guste, mangochi tingue baile. Giro bingune, sola invente. Lora ta guste, ayora ta guste. Fruta más gusta, boneiro prepara. Magochi te mascota, kuta trece variación. Magochi te mascota, kuta trece variación. Mangochi ta traja, e mucha ta traja, Jeugd ta traja, Turuende ta traja, Esta come bon, esta baja bon. Traja di extreme, onda un boli. Mucha na guste, jeugd no por chiche. Onki ta guste, mangochi tingue baile. Giro bingune, sola invente. Lora ta guste, ayora ta guste. E fruta más gusta, boneiro prepara. Magochi te mascota, kuta trece variación. Magochi te mascota, kuta trece variación. Mangochi ta traja, e mucha ta traja. Jeugd ta traja, Turene ta traja. Es un piña di bla bla, es un piña di bla bla. E no mira bla bla, es un piña di bla bla. E tingo piña di bla bla, es un piña di bla bla. E tin reli bla bla, es un piña di bla bla. Nas pante ku bla bla, es un piña di bla bla. Corre su tras ku bla bla, es un piña di bla bla. Ay, e no ta gusta bla bla, es un piña di bla bla. Na mande ku bla bla, es un piña di bla bla. Anto assim um bla bla, es un piña di bla bla. Diz se tin bla bla, es un piña di bla bla. Se tende nombre bla bla, es un piña di bla bla. Eta ui bla bla, es un piña di bla bla. I quel piña di bla bla, es un piña di bla bla. Pakiko e tin mied'i bla bla? E shon tin mied'i bla bla. Ai el a hañ'é ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Nan sorprendé ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Ai e shon tin mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E tin hopi mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Isa! Ai e shon tin mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E no por mira un bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E tin hopi mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E tin rel'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Nan spant'é ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Kore su tras ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E no ta gusta bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Nan mand'é ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Anto asina un bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Djis bis'é tin bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Si e tende nòmber i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E ta hui bla bla. E shon tin mied'i bla bla. I ku e tin mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Pakiko e tin mied'i bla bla? E shon tin mied'i bla bla. El a hañ'é ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. A sorprendé ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Ai e shon tin mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Tin hopi mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Isa! Ai e shon tin mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E no por mira un bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Tin hopi mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E tin rel'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Ai nan spant'é ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Kore su tras ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E no ta gusta bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Nan mand'é ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Anto ta asina un bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Djis bis'é tin bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Si e tende nòmber i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E ta hui bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Dikon e tin mied'i bla bla? E shon tin mied'i bla bla. Pakiko e tin mied'i bla bla? E shon tin mied'i bla bla. El a hañ'é ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Nan sorprendé ku bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Ai e shon tin mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. E tin hopi mied'i bla bla. E shon tin mied'i bla bla. Isa! Un grandi ta lamenta, den tono poco cansa. Wel mi no ta compronde, muchanan de tempo djawo. Nan tin hopi exigencia, nan ta masha malcria. Si bo cushina un cuminda, mayoria no ta come. Nan ta haci menosprecio en bes di gradici Dios. Tur loke ku mi por bisa, pober inosentenan, Yo laga ku nunka nan haña nan den den bubera. Nan no ta kome ki, nan no ta kome kua, ta nan ke disidí e loke ku nan ke. Nan no ta kome ki, nan no ta kome kua, ta nan ke disidí e loke ku nan ke. E mara bo por sa e tempu aya tabata hopi bia pa bo so sa ta pan seku kute. Topa tope dente. Mara bo por sa e tempu aya tabata hopi bia pa bo so sa ta pan seku kute. Topa tope dente. No tope pan dente, pan seku dente. No tope pan dente, pan seku dente. Wankeshi wawas. Tana una noha. Wankeshi wawas. Tana una noha. Ta. Taji mustra pa manteca, milho receita ora cutin. Taji mustra pa manteca, milho receita ora cutin. No tape pan dente, pan seco dente. No tape pan dente, pan seco dente. Marra bo por sa, kwe tempu aya tabata. Hopi bia pa bo so sata, pan seco kute. Topa tope dente. Marra bo por sa, kwe tempu aya tabata. Hopi bia pa bo so sata, pan seco kute. Topa tope dente. No tope pan dente, pan seco dente. No tope pan dente, pan seco dente. Wakeshi wawas, tana uno noha. Wakeshi wawas, tana uno noha. Taji mustra pa manteca, milho receita ora cutin. Taji mustra pa manteca, milho receita ora cutin. No tope pan dente, pan seco dente. No tope pan Web ta informá su klientenan di trabounan urgente na e ret di distribushon di awa di bebe ku lo tuma lugá riba Kaya Piedra Precioso na altura di Kaya Sardoni Sùit direkshon na Wati Sùit djasabra 28 di ougùstùs di shet'or di mainta te seis'or di atardi. Durante e trabounan aki klientenan lo por eksperensiá interupshon, awa bruin i òf preshon abou den e siguiente áreanan, Republiek, Kaya Piedra Precioso, na altura di Kaya Sardoni Sùit te ku Kibrá di Montaña, na Wati Sùit i besindario. Tambe web ta informá ku trabounan di preparashon ta kuminsá djaluna 23 di ougùstùs. E tráfiko riba Kaya Piedra Precioso lo keda dirigí pa kontroladónan di tráfiko. Klientenan lo eksperensiá stòf i molèster durante entrada i salida. Pa por suministrá klientenan ku un kantidat chikitu di awa, lo tin un trùk di awa ku lo pasa rònt durante e trabounan den e áreanan menshoná. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of swipe, djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe, tur montante. Tur montante. Chip of swipe, djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Kaminda, swipe no tin no di cash, tin ku chepe. Chip of swipe, djis dal bo smile. Di MCB. Tene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi, limpi. E kue sushi aki, mi bon tin di dominá. Esta su parti pa sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. No ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusa i tambe resiklá. Awor ta hori, hasi bo kos. Tira sushi, den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi, limpi. E siman aki deskuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mainta, mèrdia, atardi, anochi, tur kaminda, mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largu, a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia, pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ku semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djaluna 23 di augustus. Na prome lugar un danki mas di curason na e tres personanan Yona Chirino Felida, Hans Els y Elvio Cicilia cu durante tres siman cu dedicacion a tuma e programa aki over y na mi satisfaccion completo tene na nivel manera ta e idea, hopi intercambio cu comunidad, pues pa mi un exito total, mi ta gradici nan inmensamente p'esey. Nos ta cuminsa bek awe, natural nos ta cuminsa cu duna descanso na señor Jopie Abraham cu ayera a wordo hiba na su ultimo lugar di sosiego, forsa un bia mas su kasá, yunan, rumannan i henter famia, i ku Jopi su alma sosegá na pas. Nos ta tin komo invitado awe Hennyson Thielman, diputado enkargá ku ekonomia, bou di kual natural ta kai turismo, i manera tres siman pasá E tabata ku vakashon i manera mi a primintí ku asina yega lo mi purba ñe bèk den programa pa e echo ku tabata a lanta un tòg un par di diskushon ku ta interesante pa papia ku e diputado en kuestion. Un di nan ta maneho ku nan ta hibando ku playanan ku a bini diskushon riba Fort Kalki. E esun otro ku ta a lanta basta diskushon tambe ta nan loke nan ta yama e plan di rekuperashon turístiko den kual un grupo Den prome instancia sintié menos bon tratá, ta Bonaire Cruise Tourism Association, pero entre tanto mi a comprende cu tin conversacionnan andando, lo ta interesante pa sa con leu nan ta bay. Laga nos cuminsa un caminda, segun e programa ta desaroya, nos ta sigui. Maneho di playanan. Ta masha interesante pasobra ta berdad historia di Boneiru ta tristu pa loke ta trata playanan. Si den añanan sinkuenta Boneiru a perde tur su playanan na sùit, djei e otro gobernashon a disidí e playanan na nort, nos konosé Sabadeco, kon tur es kasi henter e kosta, nos bisa pabou no? Si, pabou, pabou sùit nort, nort pabou sùit, komo ke yama en todo kaso, ku e fe Belnem, Punt Vierkant, te na Barcadera, te kaminda Hilltop ta ei, e hotel, ta okupá ku kas òf proyektonan. Signifiká ta un, nan ta bisa ta un rekurso natural masha skars ku Boneiru mes tin, ku su hendenan mes no por aprovechá di dje. No ta bosan falta, historia a pone komo tal. M'a komprondé ku tòg ke beiba un otro maneho. Pa sigur pa loke ta trata konstrukshon di proyektonan i den kua den verlengde di esei natural ki por hasi ku e playanan ku si ta abrí ainda. Sí. Bon, bon tardi nochi, danki pa e invitashon. Un bon tardi tambe na bo oyentenan. Sí, ta asina ku nos a bin ku un maneho nobo, e ta parti eigenlijk di e e plan di turismo ku a keda traha na 2017, kaminda nos a Identifiká nos playanan komo eigenlijk nos atrakshonnan komo isla. Nos ta, mi ta papiando vooral apart di turismo awor aki, e ta un atrakshon ku nos tin na nos isla, pero tambe banda di esei e ta kaminda ku nos komunidat ta bai rekreá, ta pasa tempu ku nan famia. Dus ta ta lugánan hopi importante tòg pa pa nos, pa nos famianan, pa nos komunidat ku nos mester pone hopi mas atenshon na dje. Pa e parti di di bo bisa komunidat pero tambe e parti di turismo. Den esei nos a bisa nos ke bai invertí den nos playanan, invertí den nan den sentido di krea fasilidatnan, krea kaminda por ehèmpel pa tualèt, pero banda di esei tambe krea kaminda ku hendenan por bende un koi kome, un koi bebe, pa bo tin lugá di sinta, pa bo tin un bon afdak, pa bo por sinta trankil ku bo famia, pa bo gosa di dje. I sòru tambe pa e parti di turismo nos saka mas for di kada beach. Awor aki si bo wak bon por ehèmpel mi kue un Klein Bonaire por ehèmpel un hende ta yega un turista ta bai nanan e ta pasa henter di nanan pero e ta saka su sèn niun kaminda pasobra. E no tin kaminda pa e saka su sèn. E por hür un koi bebe, òf un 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 beach bed, e por kumpra un koi bebe, e por haña un koi komi na nan. Dus no tin e fasilidatnan pa e por gasta su sèn. Dus nos ta pèrdè hopi entrada asina komo isla si nos no pone e fasilidatnan ei na lugá. Dus a base di esei nos a bin ku e maneho ku nos ke bai e beachnan ku nos tin aktualmente, nos ke bai sòru pa nos kuida nan mas mihó. Sòru pa invertí den nan pa hisa e nivel pa nos komunidat por gosa di dje, pero tambe na mes momento turistanan. I al final sòru pa e mantenshon tambe di e e beachnan keda tuma lugá. E parti mantenshon awor aki nos ta bezig ku huntu ku TCB pa e maneho di di e beachnan bai den man di TCB tambe. Dus al final nan lo bay sòru pa e mantenshon struktural di kada un di e beachnan aki. Dus nan lo sòru pa mantené e e fasilidatnan, pero tambe sòru pa Sanitario. pa e parti sanitario, pero tambe sòru pa, por ehèmpel, palmanan wòrdu wòrdu limpiá òf bo sa E tende palapanan. nechi, e palapanan, pero tambe e e matanan ku lo tin na e sitio ei sòru pa nan wòrdu kuidá. Dus tur esei nan lo bai kai bou di bou di nan. pa asina di un manera structural nos sòru pa e bishnan wòrdu bon mantené tambe. Banda di e invershonnan ku nos ta bai hasi aktualmente, sí. Bo sa identifiká e bichnan kaba? Sí, nos ta bai kuminsá ku e promé bichnan ku nos ta bai desaroyá ta Bachelor Beach. Huntu kuné nos ta bai desaroyá tambe Te Amo Beach, esei tin tambe den diskushon, mi ta mi ta bai riba kada uno mes aki. I nos tin Donkey Beach tambe ku nos lo bai hasi algun trabounan riba dje. Dus e intenshon ta nos a kuminsá promé ku Bachelor Beach, despues lo bai over pa Te Amo i despues sigui pa e otro beachnan. E eskohe ta pasobra nan ta tereno di gobièrnu? Pasobra bo tin un Pink Beach pero esei ainda ta den man di maneho di Sol Company. Sí, por ehèmpel, sí, Pink Beach nos a nos a bai evaluá einan tambe. Pink Beach ta bon pa nos patroen sa ku Pink Beach ta den eigendom di Cargill. Eigendom? Sí, eigendom. Amo kere Ke men, si nos a kuminsá deliberá riba nan riba e punto aki, anto nan a indiká nos ku ta esaki ta den eigendom, dus no ta asina ku nos por hañ'é bèk, nos lo tin ku kumpr'é bèk si nan lo ta dispuesto pa bend'é. Pero nos a kuminsá papia riba e posibilidatnan si di por ehèmpel di mantenshon si di Pink Beach, kaminda nan mes lo lo hasi esei pa nos, pero esei ta un posibilidat ku nos ta bezig ta evaluá awor aki. Porque men, klará mi, pasobra amo kere semper e tur e área na sùit ei, kaminda Salt Company ta operá, e ta operá bou di konseshon, ku kaminda e tereno ei ta un sorto di huurgrond p'e. Sí, e ta. Pero e tin e beheer natural, bo por yega a sigui ku ta ariba. Sí, Pero pa eigendom mester a kumpr'é un dia. Sí. Mi no sa, esei sí, mi no sa ki dia, mi tin e informashon. No, pero hecho si ta ku bo sa ke ta kumprá. Sí, ke parti Pink Beach mes, esei mi a komand'é di e. Sí, mi tambe, mi tambe ora mi a tende par di siman pasá tabata algu no, mi no ta sa. E ta nobo pa mi. Sí, pero ku Pink Beach mes a wòrdu bendé tambe na Cargill. Pero e resto di e parti ei sí ta ègt, segun mi ta den erfpacht òf huurgrond? Huurgrond, sí. Huurgrond, sí. Dus I nan konseshon ta bai kaba segun mi ta. Sí, dus nos ta bai kuminsá deliberashon awor aki, anto a base den eseinan tambe, den e deliberashonnan ei, nos lo bai papia tambe riba e mantenshon di Pink Beach tambe despues. Ke men basa skohe awor ke sonan ku gobièrnu tin zeggenschap. Banda di esei tambe nos tin algun otro ku eigenlijk ta areanan ku despues di tempu ka bira beachnan eigenlijk ku bo ta mira awor aki tin santu bo por drenta bon ta areanan ku nos ke bai sòru pa krea fasilidatnan nan pa por ehèmpel djis palapa sòru pa e beachnan wòrdu limpiá kita tur piedra pa asina bo sa mas fásilmente hendenan por drenta den riba e beachnan i den laman. Mi bin bek un rato riba Bachelor Beach. Nos a kis ei, mi mi ke djis spliké un rato pasobra mi sa ku tin hopi diskushon rònt di e tópiko aki. Sí, vooral boso bo usa e palabra gobièrnu i partnersa. Sí. Esei no e no komprendé ki ta partnersa. Mi ta mi ta kuminsá kon e ke historia un rato kon nos a yega na e e plan pa desaroyá Bachelor Beach. Nos a kuminsá ku nos ta bai hasi eigentlik mantenshon di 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 tur e diferente beachnan ku nos tin. Anto di nos a yega na un na mi ta kòrda kon pero mi a mi a yega na Un pintura ku a wòrdu hasi na 2014 dor di un arkitekto lokal ku e tempu e ta trahando den gobièrnu, anto komo arkitekto den gobièrnu el a krea un pintura di kon nos por bai desaroyá Bachelor Beach na 2014. Despues tur hende a gusta e idea pero al final no a hasi algu mas kuné, no a haña chèns pa hasi algu. Entonces ora mi a haña e plan mi di ey koke ta un kos nètjes ban ban hasié. Ori nos a kuminsá ku e trayekto pa revisá e plan ke tin. El a hasi un revisashon, el a kuminsá tene kuenta ku sierto kosnan nobo, mas aspektonan ku nos a a kier a pone serka. Anto a base di esei nos a yega na e e E plan diseño aki. final Sí. ei, sí. Den dje nos a bisa nos ke sòru pa sierto fasilidat manera bo a menshoná, TCB por ehèmpel tin un sierto ròl tambe den dje di mantenshon di dje pasobra nos sa ku den pasado gobièrnu no ta e mihó den mantenshon, p'esei nos ke duna eigen dun'é den un man di un kompania ku ta di gobièrnu pero tòg ta un kompania privá ku por tuma desishonnan ku por ta enkargá pa maneho di e e beachnan aki. Ora p'esei esei ta un di nos partnernan ku nos a yega na dje ta TCB. TCB ta bira un partner den sentido di ku nan ta yuda pa henter e proseso di di ambas tin di e kiosknan ku lo bai tin nan pero tambe den e mantenshon di e sitio. Banda di dje nos a palabrá ku Telbo ku Telbo ta bai pone wifi tambe na e sitio aki. Dus wifi ku tur hende ku bai inanan pero tambe na otro sitionan, otro playanan tambe Por hasi uso por hasi uso di dje por nada ke men komunidat kompleto por bai na e beach por por hasi uso di bo e wifi ku lo bai tin inanan. Esei tambe ta un di nos partnernan ku nos tin. Dus Pero no ta Ban to the point. Excluí bus. Pasobra Exacto, tur hende sí, tabata esei ta circulá e ta bus, sí. ta bus ya, Bu- blues, blues. Sí, no, blues no ta un partner den esaki. Nos no a, mi ke ta hopi duidelijk riba esaki, ami no a papia nunca cu e e doñonan di blues, mi sa mes ta ken nan ta. Mi a via via, no se, tin informacion yega cerca mi si, cu nan lo ta interesa pa inverti den e beach. Okay. Den e momento ey nos a bisa mesora, no, nos mes tin nos plan pa desaroyo di e beach aki, anto nos ke pa nos mes inverti den dje tambe pa nos tin siguridad ke ta keda semper disponibel pa comunidad completo, cu tur hende por keda gosa di dje. Dus na e momento ey bo a manda mensahe mesora bek cu nos no ta interesa den esey, cu ta nos mes ta Danki pa bo bay hacié. oferta. Si, nos mes ta hacié y te na, esey ta ultimo, esey ta ban bisa ni ni cu e persona mes, mi no ta tin contacto cu e persona mes, dus mi no sa ta ken tampoco, pero esey ta unico contacto cu nos a tin cu Blues, verder no tin. Por lo pronto e partnernan cu bo ta papia di dje ta TCB, Telbo, si. BCTA no ta un un potencial pasobra al fin y al cabo ta nan ta rota core tur riba hende nan bay bin. Si, nos a nos ta den conversacion cu nan awor aki tambe pa wak con nos por traha hunto cu nan den esey. Dus nan tambe posiblemente por bira un partner. Pero awor aki ta esey ta esnan cu ta tin, pero ta un trayecto nos ta bay cana awoki. Ta bon pa mi splica tambe e kiosknan cu ta bay tin nan. Tin eigenlijk den prome pintura, e ta bon pa nos nos menciona esaki, tin hopi discusion ta tin tambe over di e sitio di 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 parkeerplaats, Sí, cuanto tambe. cuanto disponi parkeerplaats lo bay tin disponibel, cu mi sa tabata un punto di discusion, nos a nos mes tambe a scucha tur e remarkenan ey y nos a bay evalua bek e pintura, anto nos a bisa tin posibilidad pa bo crea mas. Por ehempel, caminda tin un bus pone awor aki, Nos a bisa nos ta bai kita esei, no ta bira un un sitio pa bus por parkeer, pero e ta bira komo un sitio pa pa diferente auto por parkeer. Anto e busnan por a usa hasi uso di dje, pero e busnan por pasa drop na hendenan sigui bai tambe. Dus, precies. Dus asina nos a krea mas espacio pa hendenan por parkeer na e sitio. Nos a trahando awor aki riba riba e punto aki, e intencion ta pa nos por pone por ta un seis sitio mas di di parkeer, posibilidad pa parkeer mas riba dje. Algun punto práctico, Edison. Ku bo ta tene riba kaya. Boneriano ta gusta bai plich. Lai pone asina aki. Mi ta kontentu ku mas skucha di bo. Loke ta bon pa e boneriano ta bon pa e turista. Pues loke loke bo ta hasi en primer lugar pa bo lugar mes tambe, pero komershalmente e turista gana sèn. Oke. E boneriano ta gusta bai su beach, pero e ta bai ku su jug, ku su koi kome, den friu etcetera. Dus e ta bai kumpra kos na e kiosk. Ta, boso na tene kuenta ki si? Of Sí, ahí pone sí, otro. sí. E ta wordo prohibí, No, pa bai no, ku su- no, e no ta wordo prohibí. E intenshon ta nos a pone tambe un na tur e beach, esaki esaki ta e maneho tambe mi mi ta bon pa tur hende sa, esaki ta e maneho ku nos a hiba pa e otro beachnan tambe. Na momento ku nos hiba mesun ku mesun maneho ta bai tin pa di Amo Beach, otro beachnan ku nos bai desaroyá tambe despues di tempu tambe ta bai tin mesun maneho. Nos E intencion ta pa bo pone kiosknan aki pa bo por gana vooral riba e turista. E turista bay sòru pa pa kumpra kos di kome, huur beach beds etcetera pa bin mas sèn den e ban bisa pa e kiosk pa e perso pa e ondernemersnan ku tin nan. E empresarionan aki lo tin ku paga huur. Anto ke sèn di huur ei tambe nos por usa pa mantené e beachnan mes tambe. Pa sòru pa e beachnan keda di kalidat haltu tambe. Aki dies aña tambe nos tin un beach ainda ku nos por ta orguyoso di dje ku ta limpi, ta nèchi. Y cu cu e ta teinda bon. Ke men e local lo lo por tin e libertad di bai cu su jug. Pero e lo por keda si. E local semper lo keda bai cu su e tin un ta bai tin tambe un barbecue zone. Si ta bai tin un barbecue pit pa cu nos mes ta bai pone pa e localnan por haci uso di dje. dje ora nan ta enanan. Dus e intenshon ta e ta keda kompletamente habrí, mesun kos ku awor aki, ku bo por hasi uso di e palapasan tambe. Si, bo no ta bai paga pa hür palapa? No, e palapasan ta bai ta por nada si bo ke bai Huur un beach bed, naturalmente, si bo tin bai huur eur y seca e empresario cu ta bai, Cu tin atende cu lo bai haci esey, si. Toch mi ta miti bo, cu e coste mes bai. Ki dia mi bai haci un boat tour, si, pa bo bon comprension, si bo pasa cas di ruman, tin un tereno abri, bai nan ta usa, si nan ta sere, nan ta bule toch bai bai, ok. Bai un tiki mas zuid, awor ki nan a traha un lugar di restaurant di come, cu tambe tin un bibi, kijk a yama The Beach tambe. Aha, si, si, si. E ta dilanti di Windsor. Tiki mas pa noord. Dilanti, perdon, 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 dilanti Windsor. Si. Te na zuid nos tin Oasis, segun mi. Oasis, si. Tambe tin un. Si. E beach, e beach mes, ku ta kanta di laman, ta di pueblo ta? E, bo ke men tur en general a bini na Boneiru. Si. Si, beachnan ku ta. Pero si, komo ta si yega? Ta di boto so bo yega? Si, e ta un bon punto ku nos a, nos a papia riba dje tambe, ku eigenlijk nos mester bai krea e espasio ku bo ta mira na Aruba. Por ehempel, hotelnan ku tin, tin un boardwalk dilanti di na e parti beach, tin un boardwalk. Ke men bo por konektá entre tur e hotelnan, pero kon kualke hende por disidí e por kana gewoon entre Tur e hotelnan por bai. Tur e hotelnan bai i e por yega na kualke beach ku e ke tambe, dilanti kualke beach. Dus e mesun konsepto ei nos tin ku bai implementá na Boneiru. Ya, hopi tin hopi desaroyo tuma lugá kaba, tin hopi kosnan ku nos no por drecha mas, pero tin kamindanan ku si por. Anto e nana nos ke kuminsá kuné n'e sitionan ku nos por, nos ke krea esei pa hasié hopi duidelijk tambe na tur e e hotelnan. Nos ta kontento ku nan ta ei, pero e lokalnan mester por keda hasi uso di e beachnan ku tin. I loke ta e kasnan tambe privá ku ta baha no di papia pa e beach? Si, tambe bo tin naturalmente e beach e bounan ta keda ta keda habrí pa e ta keda di di territorio di si. Oke, esei ta un. Ok, ke men e oportunidad di hasi negoshi na Bachelor y otronan lo ta huurmento di e kiosk pa bende kos, bende bibida y kuminda y huur. Y huur di snorkel, si. Ok, si otro kos, dive equipment of sorry, koe landa, si. E pueblo mes lo no haña molester, uno, so e por bai free, e por barbecue, e por bin ku su mes kuminda, e por bin ku su mes bibida, ke men pa e pa duidelijk. Un kos ku haña kaba akinan, nòmbernan. Boso ta bai bèk ku nan duna nan nòmber original? Pasobra nos sabi di Bachelor Beach, pero su nòmber ta Fornicaki. Ta Fornicaki, si. E ta un, ya, en prinsipio nan tin e nòmber ofisial. Nos ta pensando awor aki pa hendenan tambe ku a nifiká hopi na Boneiru pa tambe na sierto, pasobra manera mi a menshoná, awor aki bo tin sierto beachnan ta Crea di nan mes, di naturalesa bo ta haña bichnan ta crea. Dus nan tin nomber. Anto einan nos ta pensando pa pa misa hendenan cu a nifica hopi pa Boneiru, duna nan un beach tambe por ehempel. Ei vooral den den direccion di turismo of den den economia casi hopi pa duna nan por ehempel un un nomber di un beach. Si. Un playa. Pasobra un ehempel un Fort di Kalki si a keda ta leuk pa bo por Konta su storia. Sí, Osea, sí, Fort di sí, Cali si kumita sí, parti pariba e sí, kaminda, sí, ta tin un Fort di sí. Cali. Ke men, pa e E- e ta turista keda tambe ta un sí, atraccion. sí, O sí. Bachelor Beach, ta sona bunita, pero e ta Sí. e tin un storia E su tin tras. storia, sí, sí, Bo comprende ke mi sí, esei ke mi- mi pasobra sí. pa tu e si bo bo ke duna e turista un tiki balor agregá, e ta buska e storia. Sí, sí. Paki bo ta yama e koki Fort di Cali? Sí. Dor ku un Un letrero, un- un letrero ta duna sí, splika, oké. Sí, es un bon punto. Sí, un bochi, por ehempel, sí, Sí. bon punto. Pa bo pa bo pensa. Sí. Eh, Te Amo Beach tin disputa, dos disputa. Sí. Tambe ta bon pa bo klari'é. Sí. E promé disputa ta piskadónan ta kana ku ekspektativa grandi, mi sa ku ta bo antesesor òf otro manera a wòrdu primintí, ke nan lo bini e slipway grandi pa boti piskadó baha, tantu esunnan ku tin pegá tambe ku Marriott, pa e bira un slipway grandi. Awor E plan ei no ta existi mas. Laga, e ta bon pa mi Ta splika di honesto pa Te bo Amo splika. Beach. Sí, mi ta, mi ta splika Te Amo Beach i yega tambe na e parti di Slipway. Um, of laga mi splika e Slipway promé. Um, e Slipway en bèrdat a wòrdu papiá um, di diferente posibilidat. Um, un di nan tabata Te Amo Beach komo, a mi sa, e parti no dirèkt na Te Amo, pero e parti den banda di dje. Um, Te den komo kabes? sitio. Sí, ta na e kabes i den banda di dje. Oké. Ke mi sa bai direkshon di Port Bonaire, e hotel Sí, ku tin nan, sí. e pida ei. Pa einan a bin e slipway ta algo ku nos a den kombersashon tambe ku pasobra Marina tambe ta tin ta tin si ta tin intenshon di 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 pone un slipway nanan dus pasobra polisnan tambe mester di un sitio dus tur eseinan tambe brandweer dus tur esei tur esei tambe tabata bezig ta wak i wak si por ta nan mes tambe por inverti den dje dus esei tabata algo ku tabata andando. Banda di dje, te ainda no tin nada definitivo riba e punto ei. I te ainda otro banda nos tin un otro sitio ku ta na e parti di Sunset Beach. Bo tin e, bo a misa tres, tin tres, kuater kavel bo tin einan. Bo tin esun e dosnan di Chogogo, bo tin esun banda di Eden Beach, anto bo tin esun banda di Delaman einan. Sí, ku ta Delaman. Delaman Condominiums. Einanan bo tin ta den man di bog, di Bonaire Overheidsgebouwen, ku ta un kompania di gobièrnu. E intencion ta einan tambe lo bai bin un desaroyo di un playa eigenlijk atractivo caminda pueblo por bai por bai goza di dje, parkeerplaats y e intencion ta cu einan tambe lo bin un slipway. Dus esey ta algo cu nos tin e pinturanan caba, nos ta bezig cu e parti ey. Dus esey tambe ta bira un sitio pa posiblemente pa slipway of esun di Te Amo tambe, pero esun di Te Amo tin un storia un poco mas largo marana dje, mi por splica esey. Te Amo Beach, di informashon ku nos a haña for di na den temporada di 2004 pa 2007 asina a otorgá tereno den erfpacht na un kompania. Un kompania a hañ'é. Despues di tempu a bin un eigenaar kuminsá ku un bou petishon pa bouwvergunning pa desaroyá un hotel riba e sitio. Pero dor di Brandweer ku ta bisa bo bo tin e tankinan di di fuel ku ta hopi seka di e beach anto ku eigenlijk pa shin sinkuenta meter nada no mag di ta den su den su stral dus tur lokual ku mester bin na na Te Amo beach no lo ta no lo por ke no lo por tin desaroyo mes einanan dor di e tankinan ku tin nan. Dus einan ta unu ku kaminda e bouwvergunning a a wanta ku no lo por. Despues a bin un disputa entre e kompania Plaza ku gobièrnu da ken eigenlijk ta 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 De erfpachthouder. tin si tin e rechtnan riba e tereno. Den esei aparentemente e hues a disidí ku eigenlijk e tereno mester bai bèk pa pa gobièrnu kaminda Plaza tin e promé opshon pa desaroyo di e tereno. Nesei nos ta nos ta aktualmente kaminda eigenlijk nos ta bezig ku e proseso pasobra e kompania te ainda a keda ku e tereno si den su man. Nos ta den den un deliberashon awor aki ku e intenshon pa wak pa nos por haña e tereno bèk. No Van der Valk, e otro e otro kompania si, e otro Pero kompania tine. pa loke ta trata Van der Valk mi konosé e historia, el a wòrdu kompensá pasobra tur e terenonan den Van der Valk a bira propiedat, el a haña pida dilanti di Kai Gezaghebber. Ke men, esei a wòrdu kompensá. Van der Valk un por kikla. Bai esei la ya kwijtschelding di belasting te 2019 di lokale belasting. Hasta ku voor, voor kan bisa? In de toekomst. Oké. Ja, dus worden die land, el a pega, toen bisa meneer Stolte, bisa er bai vijaki, so meneer Stolte keda tra, tra deal ku belasting aan die rijk tambe. Ah. Anto, er bisa er wòrdu kita. Oké, ke men, Van der Valk un por claim e terreno mas. No, no, pero el a wòrdu kompensá. E otro Van grupo der si Valk bisa, Sí. Ta tiki ta tiki vervel, ta hasi vervel. Sí, esei i nan nos ta den deliberashon kuné ora aki pa nos por logra haña tereno bèk for di nan. I wes a bisa, bo No, wes a bisa ku nos mester hañ'é bèk, sí. I bo sa nan di paga daño, pero Sí, mester mester paga, sí, loke nos ta bezig kuné pa pa bo sa tambe, nos ta bezig ta analisá finansieramente kiko tur nan a paga na gobièrnu, pasobra nan a sigui paga erfpacht, Ok, pero nan tin nada traha riba dje. No, no. Ke men bo tin nada di paga na Precies, bouwsels. no, no. Dus loke si ta e gastunan ei sí nos tin ku. Laga mi sera terapia awe bis. Pa tambe pa claridad bo ta keda eenmaal. Dikon Wempi Zaragoza no por haya tereno di land? Di, laga mi pone un tiki skerp, manera el a bisa. El a bisa si di gobierno sali un mensahe p'e e tereno lo no wordo duna na inversionista ku nan ku ta di Boneiru. Ta pa inversionistanan djafó. I mi tin ku bisa bo hende di Boneiru ku sèn a yama hasta fe Hulanda bisa nan ta kla pa yud'é. Pero e pregunta ta. Tin un destinashon kaminda el a pidi pa traha su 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 labou ei? Esei ta un bon bon pregunta ku mi no mi no tin e kontesta riba dje. Mi sa ku Wemby tabata basta tempu bezig ku e tereno pero ku a bis'é ku invershonista lokal no lo por haña chèns. Esei esei el a bisa kila. Oké, esei mi Ta bon pa bo chèk. Sí, sí mi lo chèk esei. Ke men Tiago bisa ku tin dos kos. Bo tin ku kabe warda e desaroyo di di Van der Valk ei òf de No no Van der Valk ku e kompania sí pa pa nos haña tereno. Tin ku kai un desishon ainda ku si ta bin sleep einan pa brandweer ku de Sí, sí. Parti zuid bo tin un pida proteha pa turtuga. Ke men te pida mei mei so keda, laga bisa loke nan ta usa awor aki. Si, loke nos a nos ta bezig tambe ku e kompania of e organisashon di turtuganan pa nos e intenshon ta pa e parkeerplaats ful i nan tambe bin desaroyo riba dje, ke ku parkeerplaats mes pero tambe ku fasilidatnan manera nos a menshoná bo tin e e Bo tin e toilet caba, pero banda di dje tambe lo bin posibilidad por ehempel pa beach tennis, beach volley, etcetera. Anto eigenlijk cu cu sitionan tambe cu famianan por sinta hunto bou di bou di bamisa cierto palapasnan grandi tambe. Entonces tur eseinan lo bay bin riba e sitio ei. Mesun idea cu bachelor Mesun idea cu Fortical, si. Ke men tambe tur bo us'e liber, pero lo huur cierto kiosknan pa bende kos, etcetera, etcetera. Sí, Ok. sí, sí. Bon. Mesun concepto, sí. Enton esei ta, awor ki bosan ta kohe Fornical ki promé? Fornical ki ta promé, sí. Bosan Sí. tin begroting kaba? Sí, nos tin sen reservá pa esaki, dus esei ta, esei ta E momento awor ki dia ta start? Loke, sí, loke nos ta bezig kuné awoki ta e ambas tin person ku ta bai traha e, e, bo mester Entourage. Bou, tur e bou ku tin bai tin tuma lugá. Anto banda dje nos ta kuminsá ku e aanbesteding pa e kiosknan tambe. Ken ken ta bai haña e kiosk. E intenshon ta einanan. Tur hende, Openbaar tur bedoel hende, je? si, openbaar, kimen tur hende por manda nan petishon kiko ta nan idea ta, kon nan lo bai ròne. Naturalmente nos mester wak si nan ta, kon nan ta, nan ta demostrá nan mes, ku nan ta Si, lógiko. kom over Kuantu serio. kiosk? Dos, e intencion ta awor aki tin tres kiosk, pero nos ta bezig ta wak dor ku manera mi a menshoná e parti di parkeerplaats, ku nos ke krea mas parkeerplaats, nos ta bezig ta wak pa por ta nos por bai na dos kiosk so, anto di pa nos por krea mas I nan sitio mester pa ta parkeer. spesial, nan tur dos mester Sí. bende mes kos. No, precies. Esei ta esei ta un kondishon tambe ku nos ta bai tin. Un di nan ta ègt dirigí pa kuminda ku bebida, e otro ta ta dirigí pa hür di artíkulonan manera snorkel, Sí, sí. bril, etcetera. Oké. E tipo di kosnan asina. Tòg mi ta keda nan un ratu, Sí. pa práktikamente tambe. Sí. M'a bai kome na The Beach. Aha. Wèl, mi ke a mi ta un tiki bon riba pia ainda, ma mi tin edat, pero ta super peligroso. Sí, E kai sí, e kai sí, a bira. sí, Pasobra bo tin ku sí. parkeer. Sí. Parti Otro pa banda? riba, Sí. pa bo krusa. Sí, I sí. outonan ta kore ménos ku 60, No. 70 kilometer di ora. Sí, nos nos tambe a papia riba e punto aki. Bo tin eigenlijk for di na Donkey Beach kaba bo tin un situacion muy peligroso pasobra Sí. bo bia bo ta auto nan ta parkeer na otro banda di kaya, Sí. lo misa na e waya di Waya di airport, airport, sí. anto pa nan cruza kaya pa bai na e beach. Dus einan kaba bo ta auto nan ta kore duru Sí. for di airport ta bini. Mesun kos tambe na Bachelor Beach, tambe nos ta bai tin desaroyo awoki. Sí. Dus bo ta bai por ta mas moveshon einan ku tambe ta bira peligroso ku sigur ku tin muchanan ta bai hunga riba e Korekto. beach ei riba nan ke asina. Dus nos ta bezig awor aki pa wak pa nos por krea e ta algo den den deliberashon presis na unda e ta bai bira ainda pero e intenshon ta e idea ku nos tin awor aki ta pa pone unu na Donkey Beach for di na ora bo ta misa biniendo for di airport ei na Donkey Beach anto unu na Bachelor Beach anto ku bòrchinan tambe ku ta demostrá ku akinan ta eigen un área ku bo mester kore bo ta den bebouw de kom bo mag kore tantu kilometer so pa ora. Dus asina pa nos por pa henter área, so henter área tin moveshon, tin hende ta move kontinuamente, to outonan ta move hopi duru einan. Dus sorry pa henter e área ei bo ta baña un tiki mas Pa bai seguridat den den tráfiko, si. Si. Oké. Anto bo bo sa di planea kaba ki dia bo sa ta start? E ta start e aña aki òf? E intenshon ta pa Bachelor Beach nos kuminsá e aña aki mes. Ke meta ku pa fin di aña kuminsamentu di di binti binti dos nos por bamisa lever e op anto ku komunidat kompleto por gosa di dje. Por gosa di dje, oké. Si The Beach pa nos mester bon, pa nos turista, oké pa mi ba klarifiká kisas sekretario hende nan tin otro pregunta pero ba klarifiká. BCTA den kuadro grandi di rekuperashon di turismo mi kontentu tende ku turismo ta rekuperando kaba 9000 turista na yüni. Ku tòg ta 75% kompará ku 2019. Dus tòg ta ta un notisia alentador. BCTA su dikon el a keda afó den e diskushon pa di rekuperá? Sí, no ku nan a keda afó. Mi ta kere nos a pa nan no tabata tin sierto kosnan duidelijk i ta bon pa nos menshoná tambe ku BCTA ofishalmente no tabata eksistí ainda na momento ku nos a traha e Tourism Recovery Plan. Tabata diferente hende riba nan mes den e sektor di krusero ku nos no ta tin un partner, bo a bisa un partner dirigí manera awor aki ku nos por bisa nos a sinta ku BCTA anto bo a cover henter e organisashon. Dus nan no ta tei. Ta nos mes tambe a bisa nan ta hopi bon pa nan agrupá nan mes pa asina bo tin un partner ku bo por sinta na mesa huntu. Di dos, e parti di di ban bisa e vision pa cruise tourism nos a desaroy'é den diferente sesionnan di Tourism Recovery Plan ku nos a tene na Habitat, nos a tene na TV, nos a inkluí diferente hende, hendenan ku tin negoshi den Kaya Grandi, nos a tene tambe hendenan den di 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 cruise di cruise mes tambe, tur e watersport bedrijvennan, baka, tur e tipo di organisashonnan aki tambe nos a invitá. Tambe kaminda nos a haña diferente punto di bista kiko ta e e manera ku nan ta mir'é. Pero pa e grupo aki no tabata duidelijk, mi ta kere ku ta esaki ta presis e direkshon ku nos ta bai. Ora nos a anunsiá mi ta kere tin kosnan ku mester a mester a kontestá nan mas mihó, mas mas práktiko tambe. Dus den deliberashon nos a splika nan hopi mas mihó ta kiko ta nos standpunt, dikon nos ke bai den un sierto direkshon. Nos a tene un seshon tambe ku nan dos siman ku e henter e sektor di krus. Dos siman pasá na na Habitat kaminda nos a splika atrobe uitgebreid e vishon i bo mira tin hopi mas komprendementu e bini di nan parti tambe nan a komprende kiko nos ke hasi i mi por bisa un par di nan ta hasta bisa oke awor aki nan ta komprende i nan ta Ba nan kita ta hasta fe sostene. ba logra kita fe riba mesa pasobra ta un ponencia hopi skerpi di nan. Diputado Tilman no ta re Kuperá turismo, e ta e bes e ta eliminá turismo, destruí No. turismo. Bo a Sí. logra kita e pensamentu ei? Sí, mi ta kere nos ta riba un liña awor ki ta bon pa mi splika kiko e vishon ta. Nos tin dos sektor di turismo. Bo tin e sektor di cruise, bo tin e sektor di stay Stay over. over, Stay esnan over keda ta e drumi. turista ku ta keda drumi na Boneiru. Tur dos ta importante pa Boneiru. Stay over ta trese mas tantu entrada. Ta bon pa nos menshoná stay over ta sòru pa alrededor di ochenta pa 85% di e entrada di turismo. Cruise turismo ta sòru pa 15% di e entrada total di turismo. Dus naturalmente turismo ta e sektor ekonómiko mas grandi di nos isla. Na momento ku nos a kuminsá ku e Tourism Recovery Plan nos a kuminsá papia ku e diferente partnersnan. Hopi de hopi punto ku a bin dilanti hopi bia tabata tokante di sitionan di e reklamonan di e stay over tourist, e turista ku ta keda pa mas dia, ku ta bisa por ehèmpel e ta bai na un sitio popular por ehèmpel un Sorobon e ke bai windsurf. E ta bin Boneiru speshal pa windsurf. E ta bai nan ta yega haña kuatershen turista di cruise einan na Sorobon. Ta beach e no por e no por subi riba e beach so tin hende e no ta haña un beach bed pasobra tin asina tantu hende riba otro. Esei ta un ehèmpel. Asina bo tin diferente ehèmpel mas di di kaminda bo Ku ta nan mira dos ku ta konfliktua ku Si, otro. anto loke nos tin ku haña ta esei mi purba splika nan ta nos tin ku haña un balansa. Nos tin ku haña un balansa kaminda nos ta bay maneh'é, manehá nos turismo en general mas mihó, nos ta bay manehá stay over mas mihó, nos ta bay manehá cruise turismo mas mihó. Nos a krese den ultimo, si bo kue e ultimo sinku aña, Cruise Turismo a krese hopi mes na Boneiru. Kasi Nos a mei bai, mion. nos a bai for di doshen i sinkuenta mil, doshen mil pa doshen i sinkuenta mil, el a bai mei mion na na 2019. Anto si no ta tin Covid, nos no lo tabata na shete shen i sinkuenta mil aña pasá i e aña aki. Dus e crecimento ta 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 rapido, cual di un banda ta bon pasobra e ta trece movecion pa taxista, Pero pa mi pa keda bus. puntra, Sí. ta bon pa pa nan comprende bon pasobra Sí. ora e e parti economico ta sali hopi bon dilanti. Sí. Baka bay bisa ora entrada ochenta stay over, binti, diesinco pa binti cruise. Sí. Cupo di trabou. Sí. Tin bo tin bo tin cifra di nan? Pasobra aki den mi a comprende cu BCTA ta bisa bo nan ta nan ta bon pa ocho shent trahador. Sí, e ta, no tin, Direct, no no? tin un análisis, mi por bisa direct di, di análisis ku a wòrdu hasi riba e punto aki. Den Pues tambe ta turismo, importante, no? sí, pa bo sa kuantu trabou tin. Job creation. Loke nos sa ku den turismo ta tin alrededor di tres pa kuater mil hende ta traha. Ke men si bo Bo, kue e turismo en general. E turismo en general. Tres Bo ta pa kue kuater mil taxista, trahadó, sí. waiter, Sí. tur hende bo ta kue Bo ta huntu. kue huntu, sí. Bo tin 3 pa 4 mil trahadó. Dus si bo kue Bo mester si ta ocho shen e lo por ta e lo por ta redelijk. Ton 20%. Pasobra hopi bia bo tin ku kòrda tambe ku esun ku ta traha den cruise tin bia ta traha den tur dos tambe no. E ta traha por ehèmpel e ta traha na un un El Mundo, El Mundo ta risibí cruise toerist e ta risibí stay over tambe. Dus bo tin un overlap einan tambe. Dus e por ta redelijk. Dus pero esei ta esei ta e e sifranan ku ku nos tin. Dikon bo puntra ei? Si. Dor ku bo sa bisa vishon ku tin ku baha e e e e cruise turismo su kantidat i bo sa ta hasié dor di strategikamente en bes di dos barku pa dia un barku nos bisa matematikamente ora lo tin ku baha e ta e ta bai afektá e jobnan pasobra esei ta e preokupashon mas grandi bai afó mi ta pèrdè trabou. Loke nos ke loke nos ke hasi ta pa bon pa nos splika. Tin dos punto ku nos a disidí riba dje pa manehá hopi mas mihó ta unu, e desishon di un barku pa dia. Dikon? Wak, si nos analisá, Boneiru tin 22.000 hende aktualmente. Ora dos barku bini, dos barku grandi, bo ta haña bo riba un dia shete pa 8000 hende èkstra banda di bo 22.000 hende ku bo tin gewoon den un tiru ku ta bini riba bo isla. Nos no tin e infrastruktura pa por karg'é manera mester ta. Nos ta kuminsá, bo ta mira ku nos tráfiko no por hèndele, nos e e servisionan ku nos tin tampoko no por no por hèndel lokual ku ku ta drenta einana. Kaya nos ta bai kuminsá duna un servisio bou di nivel pasobra nos ke nos ke djis haña turista pa haña turista. Anto esei nos tin ku bai nos mester tende storianan tambe kon tin bia bo ta haña bo ta busnan ta kore bai pariba pabou duru tin bia lubidá turista ke men bo ta haña e nivel di bo servisio ta baha. Anto esei nos ke prevení, p'esei nos a bisa nos ke bai na un barku pa dia. E intenshon ta tambe pa dianan ku tin dos barku nos negoshá ku e barkunan mes, ku e agensianan i tambe e otro islanan pa wak si nos no por skùif. Kaminda en bes di bo tin por ehèmpel tres dia pa siman bo tin dos barku riba un dia, bo tin seis bo ta plam'é riba henter e siman ei. Ora ku en bes di bo tin e tres dianan bo tin seis dia pero tur seis dia tin un barku. Pero e ta mas manehabel pa tur hende. Mi ta djis konta bo algun storianan tambe mi ta tende por ehempel di hendenan ku tin negoshinan den den kaya grandi ta konta mi tin bia kon asina tantu turista ta drenta ku nan mester dal sera paso nan no por akapar'é hendenan ta asta asta storianan ku mi a tende hendenan ta bisa mi nan ta asta hòrta nan kosnan pasobra tin sierto hende ku nan no por kontrol'é mas ku nan no tin bista mas riba dje hendenan ta hòrta kos fo'i nan dus Ja, mi ta comprende. Tur A mi este- tin Sí, pero ta bon pa e comunidad Sí, lo que mi comprende ke, mi ke vooral Sí. mi ta mi mas escucha, mi análisis ta, e, e miedo ku hende mi ta tende, mi ta perde trabou, mi ta mi ta kore ku e mi bianan, bon awor ki bon bai, mi ta ku e bianan. Anto, Ke ese- si bo ese trece ta- bo produkto, e, e, eseinan ta ba. Anto p'esei, precies loke mi ke, nos ke yega na dje ta nos ke spreite, ke men en bes di bo tin, manera mi a menshoná, e, e tres dianan ku bo tin hopi turista, pero spreite riba henter aña, ke men ku Al final e hende ku ta ba misa gana for di cruise turismo ei ta keda gana gewoon structuralmente. Bo no tin ku haña bo por ehempel i nos ke bai tambe den un un manera ku nos eigenlijk no tin un high season asina haltu entonces despues diripiente no tin nada seis luna largu. Nos ke yega na un balansa kaminda bo tin tur dia bo tin barco kaminda e hende por keda mantene nan trabounan. Dus bo ta baña bo ku Te cuanto bo mas mijo. Bo san a een, den bo san mente. Cantidad di turista? Bo san ke no yega na cruz. Wa, mi, yega na dos ton. Wa, mi ta kere, no, mi ta kere nos ta, nos ta na un bon nivel na 2019. Uh, mi ta kere mas mijo maneho di dje ta, ta, ta E mei importante. mion, bo san ta bisa Ke no men, mai, no mei nos, mion. wa, loke Pa mi mi ta bisa bo mester ta hopi bo mester ta hopi kouteloso tambe manera bo ta bisa ta ta trabou tin na nan ke nos mester spreid uit bon a base di esei maneh'é mas mihó tambe pa bo sòru ku e bo mester e manera ke tabata frustra e komunidat pa e frustrashon ei wòrdu atendé kuné anto di ku bo ta wak oke e sinku shen mil aki òf kuater shen mil sinku shen mil ku nos tin aki e ta manehabel e ta sufisiente e ta bon. Of bo tin mester di ménos of bo mester di tòg un tiki mas, kiko kon e ta? Anto bo ta yega na e e mami e e balansa mas mas perfekto. Dus mi por bisa bo un direktamente un sifra ta esaki ta ta lokual No, no, nos mi ta ke yega. komprende. Mi. Pero loke loke ta bon pa nos menshoná si bo Bo tin un sierto desaroyo ku tabata, bo a bisa, ku a yuda pa kompanianan por a lanta, lokalnan por a lanta kompanianan dor ku bo ta tin un kandidat. Anto bo bai baha, bai bai bèk shen mil òf manera tin tin gritonan tambe di no tin niun barku mes, ta no ta no ta redelijk pa ku tur e kompanianan, tur e hendenan ku ta depende di e sektor ei. Bo komo di enkargá i responsabel pa ekonomia i den kaso aki turismo por trankilisá esun ku ta skucha si e tin preokupashon e por yama ki ratu. Pero no ta intencion di a kibra e cruz turismo. No, no, e ta intencion ta pa maneh'é hopi mas mihó huntu. Mesun kos ku nos a bai manehá cruz turismo mas mihó, nos ta bai manehá stay over tambe. Dor ku nos no ta tin, mi ta kere e ban bisa, no ta tin hopi atenshon pa nan, bo ta haña tin sierto desaroyonan ku a bai, ku a krese durante tempu, durante añanan, ku no ta kombiní nos komunidat, no ta kombiní E kompanianan ei mes, anto tur e konekta kosnan pa nos bai Bo ta atendé. bai logra e e e bo ta bisa e situashon konfliktuoso ku por tin den e dos interes. Pasobra berdat e stay over ke trankilidat, e ke bai e ke relax, anto e e cruise turista ta mas hustle, e subi meinta hasi wak wak bo hasi tur kope bo hasi, bo ta bo san ta bo san ta pensa kon bo san ta bai. Buska e buska e e e e balansa ei? Sí. Sí, mi ta kere si tin diferente strategia ku nos ta bezig ta implementá tambe pa nos por logra esei. Un di nan ta pa nos spreid uit e kantidat di turistanan mas tantu. Por ehèmpel, sitionan manera Washington Park, sitionan manera Rincon, ku ta áreanan ku tin hopi pa ofresé tambe, ku nos no ta bezig ta hasi uso di dje. Dus, kiko nos ke hasi ta e krus turista ei nos ke sòru pa nan yega Washington Park, Pa nan yega Rincon ku ta áreanan ku tin posibilidat pa hasi hopi mas. Ke men diversifiká bo produkto Bo ta bo ta si, bo ta saka nan for di den playa, bo ta saka nan for di, naturalmente nan tin ku hasi nan kompras, pero bo tin mas moveshon otro kamindanan ku ta mas ketu, ku no tin moveshon aktual, pero ku si tin potenshal pa tin hopi moveshon. Por ehèmpel Washington Park, manera mi a menshoná Rincon, pero tambe otro beachnan ku nos ta bai krea tambe. Lo bai tin espacio riba bo por spreid nan hopi mas miho riba henter e henter e isla ku bo no ta bai abo ku por ehempel na un beach tin tin diripiente kuater shen hende pero e ta bira mas manejabel por ta shen hende anto e otronan por tambe por sigui kosnan normal di dje. Ok. Manpower. Si. Bo turismo ta bai recupera bek. Si. Logicamente mester hende pa traha. Si. Nos ta un discusion ku ta tin den radio aki ta mi ta ku e proyecto awor pa casualidad e ta para. So na Sunset Beach ei tin problema ku pago di trahadornan. Bo sa ta altura? No, mi ta sa esei, no. Nan manda nan kas siman pasá, so no tin sèn pa paga nan. I ta di dos, kada biaha ku ta tuma lugá. Pero mi pregunta ta esaki, nos ku ta aki fo sa ku aki bisa un aña i mei, dos aña i mei e lugá ei ta habri. Pero nos aki fo un ta skucha nunka minda ku nan ta preparando hende pa bai traha. Ora ku gobièrnu ta duna pèrmit, e ta e ta hinka esei den dje tende. Bo sa aki dos aña boso ta bai turno pa konstruí, pero aki dos aña bo mester e tuinman, bo mester e housekeeper, bo mester e maintenance guy, bo mester e waiter, bo mester e bartender, bo mester e front of the office pa check in, bo mester e back of the office. Na un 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 tin un koperashon Ku nan ta yuda leit op nos hende. Hopi bon ku bo ta menshoná esei nochi pasobra e ta bon pa nos pa nos splika tambe ku pa gobièrnu pa nos nos por tuma desishon nos por bisa nos ke esaki pero bo mester tin e maneho bo tin bo mester tin e leinan tambe ku ta duna espasio pa hasi esei dus bo mester bai adaptá sierto kosnan den dje awor aki nos ta bezig pa unu pone un kriteria di e tipo di hotel ku nos ke pa desaroyá na Boneiru. Den e criteria aki e ta e tin ku bira algu mará ori den bo petishon di bouwvergunning ku bo si bo pidi un bouwvergunning pa desaroyá un hotel bo mester kumpli ku e sierto kriterianan aki. Anto den dje tambe nos ke hinka e posibilidat aki pa pone un sierto nivel di kiko ta e e kantidat di lokalnan ku bo ke pa tei na sierto funshonnan. Anto ori nos tambe komo gobièrnu tin un ròl den esei pa sòru pa manera bo ta bisa leid op e hendenan nesesario pa Nan tambe por tin oportunidatnan pa, por ehèmpel, bo sa, un manager, un supervisor. Sí, LBO te HBO. Precies, tur hende, pa tur hende por tin oportunidat den e hotelnan ku naturalmente bo ta baña bo ta trese hende djafó, pero bo ke sòru pa bo hendenan por haña oportunidat i tambe bo hendenan por krese den e sektor di turismo. Sí, ami ta kere bo si tin un yabi di setenta, trinta por shento, setenta por shento lokal, trinta por shento djafó, den de overall. Sí, Pero, sí. eh, oké. Pero, Anto, lo, loke pa nos yega einan tambe ta, ta bon pa nos splika, nos ta bezig ku um, Bonhata pa nos um, sera un akuerdo ku nan huntu ku TCB, kaminda nos ta bai hasi trainingnan tambe pa nos komunidat. Ke men training pa esnan ku ta den sektor di turismo awor aki òf ku tin interes, pa nan wòrdu di upgrade tambe, pa nan tambe n'e momento ku tin e trabounan ei, por tin espasio pa por ta nan por krese bai den un, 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 un posishon diki mas haltu. Habri telefòn. Mi ta último pregunta na bo. E eigenlijk e tin di haber ku boso a sosodé promé ku bo tin. E tereno meimei di Eden Beach ku Sunset Beach a wòrdu bendé. Mi ta diskutí pasobra e ta bendé, e ta un echo. E meneer òf e kompania ta bendiendo apartamentnan ku ta varia entre dosha i piko mil te na mei mion. Mi a komprendé ku no tin ni bouwtekening ni bouwvergunning. Awor ta kon E ta bendiendo tereno sin, bendiendo apartament sin tin nada regla. Sí, e ta algo ku nos a pone nan na nan atenshon ku nos tambe a tuma nota di e señalnan ei ku nan ta bezig ta ta bende kosnan i nos a indiká na nan ku eigenlijk no por pasobra e bouwvergunning ku bo tin aktualmente no ta no ta definitivo so nan nos ta bezig ku ku nan si tokante e bouwvergunning pero no tin niun bouwvergunning ainda duna. Entonces esei ta e. Te de facto Blai bisa si e ta bende mi un apartament ku ku no ta aproba pa bosnan komo gobierno. No, e no ta, e no ta asina. E tin e tereno si, e tin e tereno, e por, ma mi sa ku den, den tin sitionan kaminda nan ta, bo ta hasi un, por ehèmpel, outonan ta wòrdu traha, anto bo por hasi un, bo ta pone un sèn kaminda bo ta deposit, kaminda ora e outo ta traha, bo ke haña e outo. Ki lès bo sa ta hasi? Pasobra e kos aki ta spekulante. Ta hende ku ta spekulá. Di un of otro manera nan ta haña e tereno ei i e ta kumpr'é pa un punto ocho. Si e bende dies di esun di sinku miyon, di sinku shen mil ei. Ok. Bos ki les bo san ta siña fi esaki? Bon, e ta un, esei ta ègt un hopi bon pregunta, paso wak den ultimo añanan manera bo ta bisa bo tin hopi desaroyo di hotelnan ku a tuma lugá, apartamentnan ku bo ta bisa bo ta puntra bo mes si nan ta kontribuí hopi na na bo na bo Desaroyo. e direkshon ku nos ke bai. Anto hopi di nan no ta kontribuí na e vishon ei. Nos ke anto loke nos ke hasi ta pa bin bek na bo pregunta, uno, pone e kriterianan ki tipo di desaroyo nos ke, nos ke tipo di hotelnan aki, esaki ta e kriteria ku nan mester Responde na dje? meet, si. Pero nos tambe komo gobièrnu mester kuminsá saka hopi mas For di kada desaroyo. Por ehèmpel, terenonan nos ta awor aki tin bia terenonan ta wòrdu duná pa pa proyektonan grandi na erfpacht pasobra bo sa e ta un bon proyekto duna mi na erfpacht por nada. Abo ta bai traha miyones riba dje, gobièrnu mes no haña nada. Gobièrnu ta haña por ta un mia par di mil pa aña pa den di erfpacht. Nos rekurso natural en bes di us'é pa propio desaroyo e ta wòrdu eksplotá dor di otro. Presis. Anto nos ta oyendo ria. Nos tin ku bai hasi mihó mihó. Papel. Oyendo bo ta lia. Bon tardi nochi, bon tardi bo invitado. Danki. Bon tardi na Boneiru completo. Albai. Y tur cu ta scucha. Cu Delanoy. Si. Presidente di Piscabon. Piscabon, si. Si, mi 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 ta scucha diputado papia. Tog e no ta kita mi preocupacion pa e parti di slipway y vooral e parti di e tereno na Te Amo Beach. Okay. Nos tin tres aña caba awor aki ta haci peticion pa haña e tereno y pa traha e slipway y otro cosnan cu nos tin planea cu ta den beneficio di piscadornan y Boneiru en general. Tòg últimamente nos ta lesa den korant, nos ta tene den notisia ku e tereno ei lo bai duná na otro hende. No tin dami sa di diputado kiko ta bèrdat di esei i ku Piskabon por sigui spera ku un aña un dia piskadónan i doñonan di boto, pasobra nos ta papia di doñonan di boto ku ta rekreá, pero vooral nos piskadónan Tin nesesidat agudo pa un slipway. E kos ta hopi tristu. Slipway ta parti infrastruktural di e isla. Hulpdienstnan, bisa polis, brandweer etcetera tur tin nesesidat di un slipway, pero ketu bai Boneiru no tin un slipway. E kos ta wòrdu primi tres aña kaba, anto e tres aña ei a kuminsá kansa nos piskadónan, kansa doñonan di boto. Ku ki dia por fin lo bai traha un slipway? Diputado papia di e slipway ku lo bai bini na di bog. Mi ta den e panel ku ta atendiendo e asuntu di bog ei komo Piskabon. Anto tin hopi djasawa ku djadumingu problema, issues over di henter e proyekto ei. Dus si e proyekto ei ta bin kla, si e ta bin kla e aña aki si òf no, ta di warda atrobe pa wak si e kos asina. Dus e e primintimentunan ku kada bia ta keda warda, warda, warda ta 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 kansa nos piskadónan. A primintí opcenten tres aña pasá, mi tin e fecha notá. Señor e diputado di tempu ei, Sinashu, a bèl mi bisa mi ku opcenten ta kla, reglá, piskadónan ta bèn esèn, te awe nos mira niun dechi. Ok. Bo ta kla, mi amigu? Sí, sí. Ok, laga diputado a nota nan, el a nota nan y ta bay contesta bo. Sí, un contesta concreto. Sí, m'a capta bo kibo a bisa caba. M'a capta bo. Na mi tuma e otro telefon mesora. Danki mi amigo. Tuma e otro telefon mesora. Oyente bo ta na liña. Oyente. Sion, papia bo. Sion, papia bo. Hallo, bo sa ta tende mi? Sí, sí, papia bo. Ok, bon. Henderson, mi ta contento cu bo ta ey. Mi tin tres pregunta. Di prome, mi a nota cu tin un rapport, un document, un algo a sali riba internet ta indicando cu e rapport cu a sali pa Minister Cora pa haci aviacion mas barata, el a sconde den lachi, anto ta woki aña sa despues di dos aña mi a hasta bisa nochi pa nos haci un programa erover. Mi pregunta na bonan como BC of abo como diputado cu e turismo ta cay bou di bo, Kiko nos te hasi over di e raport aki? Anto ki dia bosnan ta realisá, bisa, ok, bo sa kiko, por ta ta ora pa nos kuminsá wak e hóbennan ki ideanan tin. Pa motibu awor ki nos tambe ta bezig draft ideanan pa wak ku nos por hasi mas duradero, mas barata, ha, nos ta den covid awor aki, nos mester bin ku ideanan inovativo, mester bin ku mas pilar ekonómiko. Pues ki dia, dos pregunta ta den unu, Unu, ki BC te hasi pa ku e e kos ka sali na kla ki kaminda ku un minister ku haña un solushon pa hasi aviashon mas barata pa redusí e e gastu pisá ei ta skondé den lachi ignor'é? Anto di dos, ki dia gobièrnu di Boneiru ta bisa bo sa kiko? Ban invertir sikiera 10,000 dòler un banda, duna e hóbennan pa nan bin ku un solushon, pa bin ku un idea ku nos por usa. Pasobra mi ta ripará ku den e dos aña, kasi tres aña ku ta bai aki, E beleid, e maneho ku gobierno tin ta ku e hoben no ta importante. Nos tin un team, nos tin nos medewerkernan, dat is goed, nos no mester niun hende mas. Anto, mi tin un mas pregunta. Mi ta tene esnan ta bisa di turismo. Mi pregunta ta, ta turismo ta e pilar economico ku nos ta bole bai tras di dje? Pasobra nos a mira kaba ku den covid, esei ta e prome kos kaña sla ka laga nos keda, nos sako keda bashí. Einan tambe e pregunta bole bin pasobra tin asina tantu idea ku tin ku nos a papia di dje ku Boneiru por krea otro pilarnan ekonómiko. Pues ki dia gobièrnu di Boneiru ta sinta analisá bisa oke bo sa ban hasi un seshon ban buta si un budjèt un banda pasobra mester di sèn pa nos traha riba kosnan no kuen di buta seshon sinta papia hari un pan dushi anto that's it buta sèn un banda bin ku un solushon pa mi mi ta traha riba dje. Ok. Bon, mi ta tene di bosnan. Danki. Nos tene kortico un programa dor bo ta wanta pe por contesta, si no nos ta pega. Laga e cuminsa contesta, pasobra mi ta pega. Si, si, eh? No, pasobra ya ta seis, seis minuut so so. Mi no por tuma mas yamada. Da ba, da ba. Bon, mi ta cuminsa cu e preguntanan di di Delanoy. Nos tin cu trece Edison bek. Si, tocante di Te Amo Beach, mi por sali spliki nanan ku e tereno no por wòrdu desaroyá pa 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 nada otro, no tin e espasio nan, manera bo a menshoná dor di e fuel tanknan ku tin nan den pasado kaba nan a indiká esei den bouwvergunning. E intenshon ta awor aki pa gobièrnu haña e tereno bèk den su man pa gobièrnu mes por sigui ku e desaroyo ku mester tin nan. Esei tambe ta e rason dikon e parti di e slipway a keda un tiki wantá henter e desaroyo pasobra Eigenlijk pa bisa bo eerlijk, nos a kere, ami anto a kere ku ya kaba nos tabata e proseso e a wordo afgerond kaba. Ku nos a haña tereno Pe bek. boso no tin e tereno oke men boso Luga, luga no. Nos no ta tin e tereno, dus ori p'esei esei a pone ku e proseso a wanta un tiki mas tantu i a base di esei esei tambe e proyekto di bog a bin na vigor kaminda nos a bisa oke esaki ta un posibilidat tambe i mi ta kere ku tin esei por keda kla mas lié Por ta esun di te amo bichi. So ban kuminsá wèrk uit e e opshon ei tambe. Dus esei ta e e dos opshonnan ku tin awor aki. Esun di bòg mi ta kere ta esun ku ta bai keda kla mas rápido. Dus ban bisa einan mi ta mira mas posibilidat pa e keda kla mas mas lié ku hendenan por haña nan nan slipway Unda mas nan lié mester ta posibel. paña e sèn di opcenten? Anto e sèn di opcenten ta bon pa nos menshoná ku E sèn a trese un punto un miyon dòler aden, pero e ta destiná pa kuater área, onderwijs, agrikultura slash piskeria, deporte i kultura. E ta e ta repartí den kuater área, dus e ta wòrdu repartí riba e kuater áreanan Kina mester haña pa nan e sèn? Anto, si, loke a hasi ku e sèn ta a invertí awor aki den e último aña ku a pasa hopi den agrikultura. Pa asina nos por set up e agrikultura, nos tin Maurice ta bezig na LVV, pero pa pa upgrade, pa pa hisa e nivel, nos a inverti hopi den agrikultura den e aña ku a pasa aki. Pero din e intenshon ta? Din di den LVV tin un V di vesterij dan. Si, kuminsá kuminsá e atenshon. Anto nos ta bin yega na inanan pa e aña ku ta bin aki nos a reserva den e presupuesto di di binti binti dos ku ta un di januari nos por kuminsá us'é. Nos a reserva sèn pa asina nos por invertí pa den peskeria, den mantenshon di piernan, mantenshon di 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 e slipwaynan mes ku tin tambe i tambe un parti ku nos por sera un koperashon ku Piskabon mes tambe pa si. Trabou ta pa LVV, den kas ki Maurice, sinta ku Piskabon, kuminsá wèrk plannen uit pa binti binti dos. Si, pa binti binti dos nos por kuminsá ranka segun mi nan ta bezig kaba riba e tereno ei, si. Ok, Sion? Si, si Sion. El a puntra mi tocante e rapport di di airport kico nos ta bay haci como BC. Nos no haya chance ainda pa sinta hunto como BC riba e e topico aki. Mi mes no haya chance pa echt verdiep mi mes den e rapport, pero Un nos ta bay rapport haci. traha door di ex directeur Hartman. Ku a bisa ku e e buelonan entre insular ABC ta muchu karu i ta imposibel pa kompanianan so karg'é. Ku gobièrnu hulandes, Reino, ku ta al fin al kabo Mester yuda supsidiá. minimal 50%. Esei ta un e ta bisa pero parse ku e rapòrt di meneer Kos e ora Cora a skondé masha leu mes. En kende mir'é. Sí, ora e siman aki nos lo bai deliberá riba riba e punto aki. I e parti di turismo mi ta kere por linke ku e di dos pregunta ku el a hasi tambe. Si ta turismo ta e úniko pilar ekonómiko. Turismo no ta e úniko pilar ekonómiko, pero sí e ta nos pilar ekonómiko mas grandi aktualmente. Maske dor di covid ainda bo tin tres pa kuater mil hende ta dependé di e sektor aki, dus e ta e sektor mas grandi. Pa bo por kambia bai un otro sektor ta kos di años, no ta kos ku bo por hasi den un ratu i ora. Dus pa bo bo tin bai krea e sektor pero bo tin bai krea bo a bisa e hendenan tambe mester bai den e direkshon ei, dus ta kosnan di hopi aña pa bo DBC ta pidi pa involvi nan. Sí, anto loke nos ke yega na dje pa bo komprende bon nos ke hasi turismo bon. Pasobra te ainda nos ta haciendo turismo berdad si, pero no na e nivel cu e vision cu nos tin pa cu e tipo di turismo cu nos ke tin na Boneiru. Dus haci turismo bon y na mes momento tambe cuminsa dal stap den uno, agricultura, como a menciona nos ta invirtiendo hopi den dje, y di dos pa sigui, y di tres pa sigui den area di di creativo, negoshinan cu ta creativo, cu ta den e sector di tecnologia, caminda mi ta mira sigur tambe Sion tambe lo por Beneficia for di dje. Nos ta bezig ku un proyekto di nan business incubator pa akomodá nan den un sitio, si. Ok, un pregunta ku promé bo sera ku a drenta, kon leu ta pará ku e idea, e maneho ku boso a hiba pa bay kobra un solo belasting turismo? Si, e ta awor aki esei ta bayendo na Eilandsraad, ke e ta keda na Eilandsraad pa tuma Boso a prepar'é kaba? Si, e ta prepará kaba. E intenshon ta, lo wòrdu deliberá tambe basta bia den Eilandsraad tambe. Pero e intencion ta cu. No mester pas'é como ordenansa? Si, e ta bira un un entry tax. Kiko esei ta e ta encera? Na momento cu un turista drenta na Boneiru, cu ta un turista di di ban bisa Merca of Europa ta nos sitionan mas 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 grandi, e tin cu bay paga cincuenta dollar pa persona. Ta dje dje ta instora. E ta e ta pa un aña e tin cu paga esei como persona, anto esei ta. I kita e toeristenbelasting ke tabata paga normalmente di hotel, di auto na Boneiru. Oké. Dus e ta paga den un tiro. Dikon nos a bin ku e struktura aki? Pasobra nos a ripará tin hopi Airbnb, vilanan ku Ku ta apart keda ku afó. ku ta keda afó ku nos no ta gana sèn for di dje. Oké. Dus nos tin hopi mas pa nos por haña for di e sektor aki. Anto e ta bai te mesun kos tambe ta bai bini ku dus entry tax e ta. Esnan ku ta bini di krus pa un dia tambe ta bai paga un otro montante ku ta bai bira dies dòler pa persona. Anderson, mirando importancia di economia nos a yega na final, mi ke invita bo, si, nos ta para breki rato, so e ta hopi importante pa pa trabou etcetera etcetera, tin un par di preguntanan clave ku nos ke hasi bo ainda. Nos ta pa palabra ta aki dia. So nan danki, mañan ku Dios ke podi ser, si nan ta haña ku nan mester reacciona, nos tin delegacion di BCTA. Nan a skucha bo lo ta bon pa nan tambe duna nan parti. Danki te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, y huntu nos ta cana bay.